thiam piny ci ram nan ruac. Ɣän dee yɛ ku thiec inɛ yɛn Nuäär diaal kɔn ci ruac kɛ ciötdɛ diaal kɛ li̱w. Tɛn kɛ ni ram mi cä lɛ wä thiam piny bä. Mi nhɔk mi nan ca lat dee yɛn bä guɛc jɛ la wä ciɛ nhɔk jɛ ruac ruac kɛ jɛ. Ruac jɛ la wä nhɔk jɛ lɔŋ. Ɛ yɛ lar mi a wanɛ mɛ nɔmɔ ci tuɔɔk kä yɛn ɔ ci jɛn the first time kä Nuääri. A la riɛk mi cɛ wee bɛɛkɛ la kɔn yɛn guic ni jɛ. Kä nɛy tin kɔn la ji̱ ji̱kɛ tin kɔn ca ti parent tin kɔn ca nɛy da̱rɛ kulɛ dap tin ca rɔ kulɛ wä nyɔk kɛ kuën. La kɔn nyuuri kɛn a ba guic kɛn wä riɛk mɔ bɛ i̱di. Nuääri mëë dan la raan ciek bɛ duɔ̱c kɛ kɛɛt bɛ duɔ̱c bɛ ciek dee duɔ̱c mäni cɛ duth li̱th. La liŋ kɔnɛ bi raan ciek bɛ yiath kɛ mut mëë ŋot wä kɛ muni. Bɛ na la liŋ kɔnɛ dämɛ nan mɛn te bi raan mac wä pur. Bɛ ciek dee bɛ bar. Lakin ŋäc yɛn di kɔn la tuɔɔk thi̱n. Mɛ ku kɔn ruac rɛy dee mɛ kä social media ko liŋ mɛ kamɛ ni jɛ yɛ. Ti diaalɛ ti mi cɛ tuɔɔk nɔnɔ mi ciek kɛn mɔ mi cɛ tuɔɔk cäŋ nɔ. Na i̱ dhɛr kɛ wur mëë cual i̱ yieen dak ɛn täämɛ mi te gan man i̱ tekɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ puɔ̱ny yɛn mɔ dee nä ciɛ gan man kɔn a dieth kɛɛl kɛ jɛ. Puɔ̱ny yɛn nɛn yɛn mɔ täämɛ kä ciaŋ Nuäärä mi tɛ kɛɛl kɛ gan man i̱ cäŋ. Dee nä gan man i̱ täämɛ. Kɛ tɛn ram mi yuth mac mi duɔ̱cɛ mac kɛ wee ciɛk cɛ bɛ nä kɛ wee ciɛk cɛ kä dam naath. Dee yɛ kulɛ luee ɛ ɣöö nɛnɛ kä mi ca jiɛ ciɛ mani nyamɔ bä. Ŋotdɛ ɛ mi dee nä bä ɛ gan mani nyamɔ kɛn two parent diaal tin kukɛ lɛ jiɛn thi̱n. Ciɛ mani nyal kɛnɛ ciɛ mani wur cɔal i̱ yieen. Kɛn da̱rɛ wä kɛ ni ti tekɛ inɛ mini yɛn kɛn diaal. Thilɛ ram kɛl mi dee yɛ nhɔk ɛ ɣöö mi nani cɛ lat i̱ gɔaa. Mal mi gɔaa lɔŋ Isaac. Thilɛ ram mi dee yɛ nhɔk ɛ ɣöö mi nani ca lat dee yɛn i̱ gɔaa. Lakin ba message dee ba kulɛ kam yɛn i̱ tin diaal kɔn ruac. Yɛn i̱ tin diaal kɔn ruac ram mi kuc nhɔk ni jɛ ɣöö mi ca lat i̱ gɔaa yɛn kɛ ji̱ ram mi nani lo̱w jɛ kɛɛl kɛ kɔn ni i̱ tin kɔn lo̱k kɛ jɛ. Ba yɛ kam message inɛ. Nɛmɛ cɛ jäl bär kiɛ ruac di̱t cɛ jɛ go̱o̱r. Nɛmɛ kɔn Nuääri kɛ kɔn cɛ kɔn yar kä social media ba lar riet mɔ wala kanɛ mɛ kuɛth ni Nuääri cɛ kɔn yar kä social media. Cäŋ mi dee wi̱i̱ ni kɔn kɛ jɛ la kɔn kärɔ mɛ nɛn yɛn bit kɛ naath ɣän cä biɛt kɛ jɛ kɛ 3 day in term. Ciɛ gäi ɛŋä kä ɣöö ŋu mi dee bɛ lar, ɛŋu mi dee lar thi̱n nɔmɔ ciɛ kɛ nɔmɔ. Ko̱n nɔmɔ jɛ lia̱a̱ kä ɣöö bi nän jɛ yieen. Already mi ji̱n däman kiɛ ji̱ ram rɔ̱diɛn ɛ yieen cäŋ jiɛ ram rɔ̱diɛn cɛ ŋi̱i̱. Dee nä yaŋ ram ci maar kɛ kɛn. Two parent. Ku thil ram mi la lar jɛ ɣöö bi raan biɛ nä nɛn jɛ thilɛ jɛ. A ɣän i̱ gaar kɔn cuɔn jɛ lɛ nööŋ jal di̱t kɛnɛ ruac di̱t. Thilɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ruac ɛn ɛmɛ ci tuɔɔk kä yieenɛ kɛnɛ man dhɔaarɛ kä thilɛ ɣöö kuɛy ɛ ruac. A ɣän i̱ yɛn nɛy tin diaal kɔn ɛ kään ɛ ruac tɔ kɛnɛ ji̱ ram dɔ̱ŋ biɛ wä nyɔk kɛ mi loc jɛ mɔ. Mi nhɔk jɛ. Dee jiök kä ɣöö gäär tuɔɔk lɛ ruac thi̱n. Nɔmɔ cɛ cuɔth ɛ jiäk. Ji̱n mi guuri cuɔ̱ɔ̱ŋdu ma gɔaa diɛ ku lar ca lat dee yieen ɔ. Yieen i̱ tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ according to ram dɔ̱ŋ cɛ jiäk. Yieen i̱ dee tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Yieen dee tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ tɛkɛ duer mi bäl näk ran ga̱rɛ. Yɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ mi can wä guic kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ kä Baibol ɛ ɣöö duer in bec ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ duer näk ran. Tɛkɛ mi bäl näk ran. Cuɔ̱ɔ̱ŋ dee näk ran bäl ɔ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ni̱n di. Kä cuɔ̱ɔ̱ŋdu mi ji̱ ram mi ŋäc jɛ ɣöö ji̱n ji̱ raan mi gɔaa mi go̱o̱r jɛ ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu biɛ jek kä ŋu ci wä kä kɔɔdɔ. Ma lɛp luk bia wä luk yɛn raan bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu biɛ wä jek. Bi raan wä nyuɔ̱th na ɣöö ram ɛ ram mi jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱m. Tëëkɛ duer mi di̱t go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ dee gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nän raan thilɛ yɛ. Thilɛ yɛ. Ɣän dee kɔn luk mi dee thop kɔn ɛ ɣöö gaarɛ ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk rɛy nuäärä kɛ gua̱a̱th kä ti̱ti̱ la go̱o̱r kɛ ni tuɔɔk pa̱a̱rɛ nɛy ti kɔn jɛ nɛy ti kä kɛ. Ciɛ man i̱ yɛn kɛ in mi ni yɛn ɛ täämɛ tin dieth kɛ kɛɛl kɛ yɛn palɛ kɛ support ti riap i̱ jɛ kä social media ti. I̱ kua̱r raan ɛ support kɛ raan di yɛ support kɛ duer kɛ lia̱a̱. Nɛy ti kɔn ya dap kɛɛl kɛ yɛn ɛ täämɛ. Kuɛ yɛ kɛ kä ŋa̱c yɛ jɛ kɛ ciaŋ nuäärä ɛ ɣöö nɛy tɔ̱ɔ̱n tämɛ kɛ in mi ni yɛn. Mi ca yieen jiɛn cäŋ raan dee nääkɛn. Ciɛ man i̱ nyamɛ kɛ ji̱ ko̱r kɛ yɛn nak kɛ yɛn. Ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ biɛ ku rɔ lat biɛ lat nikä. A ɣöö ca rɔ bi näk kɛn ku ba rɔ̱diɛn ɛ kuan jɛ pal tetdɛ diɛn kɛ ta̱a̱ nan ca gaat kɔn dap kɛ jɛ kɛn. Anɛ lui̱k ɛmɛ dee kam yɛ kä ɣöö ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛ kän ben ɔ. Cu rɛl ɔ ben kɛ jɛ nhial ɛ nyɔk kä ti ciɛ kɛ ti̱ti̱. Nɔmɔ ɛ lui̱k kä kɔn kɛ mi nan ca lat ɛ yɛ. Mi rɛwdɛ cä thuɔ̱k kä mi nhiam, mi rɛwdɛ guuri ŋa kä wanɛ kɛ wä kä kuɛ ciɛ. Mi rɛwdɛ bɛ wä kä yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Gua̱a̱ri kɔ kɛ maari kɔ tin diɛn kɛn kɛ gaat maari kɔ tin guur nɛy kɛ mäni kɔn gaat ti ti amäni ti pay kɔn kɛ dap walɛ ti. Kä bɛ jiɛɛn bä bɛ wä kä nɛy ti kɔn bo̱th kɛ IO. Ni nhialɛ amäni yɛn jɛ rɔl diaal kɔn tekɛ gɔrɔn diaal. Ɣän cä kɔŋ ruac kɛ run da̱ŋ rɛw ni dan ni 2025 dan ni tuɔɔk ko̱r kä Nathɛr cä yɛ jiök gaat Nuääri kɔn mënɛ lɛ nyuur gaat yɛn cual ɛ naath yɛn community leaders diaal. Tin te Nuäär community thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cual ɛ naath cäŋ kɛ yɛn ɛ kɔn te wä bä thiee luäŋ yɛ rɔɔdun kɛ köör ni kɛ rɔɔdun. Mi rɛ wä nyuur banɛ mi nan ba tɛr banɛ luɔtdɛ banɛ jɔl kɛ ŋäc wä ŋu mi tɛr kɛ gaat. Na ca ŋuac kɛ ni thi̱n baaŋ ca lat mɛ dan ca lɛ ni nyɔk luɔc kɛ rɛw kɛ ruɔn ɛmɛ. Täämɛ nɛmɛ bä ku nyɔk thiec bä ku nyɔk thiec ni yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn la Nuäär community wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw plus nɛy ti kɔn te kä IO ti la jɛrɔ lat kɛ diaal kulu. Yɛn go̱rɛ wi̱i̱ yɛt kɛnɛ wur mi la cuali Yiec Dak. Wi̱i̱ yɛt kɛnɛ Yiec Dak lial kɛ lɛ go̱r bia kɛ lɛ thiec yɛn jɛrɔ lɛ diaal. Tin kɔn te kä gɔrɔn diaal. Bia kɛ lɛ bä thiec kɛ mi nan tɛɛr kɛ. Kä bia kɛ thiec wä ko̱r mi tɛɛr kɔn mɛ canɛ tɛɛr ran bä cuɔ̱ŋ wi̱ni. Biɛ liŋ, bi li̱eŋdɛ lo̱k. Ji̱ ram mi nan ci go̱r wä banɛ thuɔ̱k go̱r. Lakin kä ɣä kɔn ani ri kɔn go̱r kɛ thuɔ̱k ba liŋ kɛn question nɔ. Yɛn jɛ rɔl diaal kɔn te kä gɔrɔn diaal kä IO kɛɛliw. Go̱rɛ wi̱i̱ yɛt kɛnɛ wur mi la cuali Yiec Dak. Bia kä thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p bi nan bi wee kɛ na nhiam kɛ ko̱r. Ba yɛ luɔ̱ny mi nan ta̱a̱ nan bia tɛɛr ɛ ko̱r. Kɛ ko̱r ta̱a̱ nan bia tɛɛr jɛ bia ŋa̱c ɛ ɣöö tämɛ cia jɛ tɛɛr kɛ tet gat ma ca. Tɛɛr yɛn ɛn tämɛ kɛ tet wi̱i̱ yɛt. Ram nan tekɛ security kä external security ɛ wur mi la cuali Yiec Dak in jäl kɛɛl kɛ jɛ 24/7 ɛ wur in yɔal wi̱i̱ yɛt. Gat ma car ca rɛy kä sijin kɛnɛ Puɔt Kaŋ kɛ wur yɔal Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ka tekɛ gidhiɛcdiɛn duŋ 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 di̱i̱t nan. Jakɛ kä sijin ɛ wä bɛ result di. Thil ram mi ŋäcɛ banɛ kul nɛn ŋa pac bä däk. Ko̱r kɔn nɛy tin kɔn tin tɛɛr kɔn ɛ dɔɔr. Ɛn täämɛ mɛ tɛɛr kɔn mɛ kɛ tet wur yɔal wi̱i̱ yɛtdɛ. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa yɛn jɛ rɔli. Cia ki̱ni yɛn. Yɛn gaarä kɔ cia ki̱ni yɛn. Kä kui̱ yɛn ɛ wä duɔr bɛ wä result di. Nɛmɛ ɛ message mi kamɛ yɛ rɛwdɛ yɛn nɛy tin kɔn la Nuäär community go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä nɛnɛ ba nyɔk kɛ luɔc ɛ nyɔk. Gaa thil la community mi largest community mi di̱i̱t mi ciɛ kɛnɛ mi dee ji̱ ka dɔɔr ɛn diaal. Community mi di̱i̱t mi ciɛ kɛnɛ mɛ mi dee ji̱ ka mi̱eŋ kä kɛ ciöör kä kɛ ŋuɔ̱t kɛɛl kɛ kɔn i̱ a kuli tun. Kanɛ mɛ nɛn gaat. Ko̱ŋ community mi nɛn yɛn ɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Jinub Sudan thilɛ gua̱a̱m mi thilɛ ɣa̱c ɣöö kä community ni kiɛn ti kɛ nyuurä kä ku community dun kuɛlɛ ti cuŋä. Liŋ yɛn ɛ di̱n riɛt mi jɛ ɣän ɔ. Kä bä ni kɔn ni ruac kä social media tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ri la lar kɛ jɛ kɛɛl kɛ ɣä ɛ ɣöö ka kɔn nyuɔ̱ɔ̱r nɛ banɛ mi näk kɔn ɛ gak banɛ ŋa̱c kɔn nuääri canɛ jɛ go̱o̱r kɔn banɛ bɛ kulɛ thuɔ̱ɔ̱r di̱n dunan. Kä puɔ̱nynɛ mi go̱o̱r kɔn regime change tɛkɛ regime change mi la la̱t kɛ ci ji̱ kɛ duɔl. Nuäär community. Tëëkɛ regime change mi la la̱tkɛ ci ji̱ kɛ duɔl kɔn ca kɔn näk 20 la kɔn a lar ɛ 20,000 ti ca näk kä Jubɛ ɛ kac. Balkɛ 20,000 ɛ kɛn kɛn i̱ ti kɔn ci li̱w. Who count them? Aŋa cikɛ kuɛn ɔ balkɛ 20,000. Biɛ tuɔɔk bä ɣän ba tuɔɔk ni kärɔ̱ ni cäŋ kä ɣä kɛn i̱ ti kɔn ca näk. Ji̱n biɛ tuɔɔk dhɔru mi wanɛ kɛ wä kuɛn balkɛ 20,000 ti ca näk garɛ ɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Banɛ kä kulɛ luäŋ kɛ go̱ny di gua̱a̱m ca na nyuɔ̱ɔ̱n ɛ ba rɔ̱dan thiec ɛ ɣöö garɛ Nuäär community ɣä nɛ kɔn ca näk banɛ kɛ luäŋ di kɛ mi banɛ kɛ naŋ banɛ ji̱ kiɛn luäŋ kɛ käp di. Banɛ kiɛ luäŋ kɛ naŋ kä ma kä mɛ di kiɛ banɛ regime change banɛ luäŋ kɛ geri di. Mëë ca kɛ näk mëëdan kä Rwanda mëë ku Paul Kagame lɛ te thi̱n ɛn täämɛ. Ci jɛn ta̱a̱ mëë ni. Kä Hutu ni kɛnɛ Hutu tëë kɔn ya na näk Hutu ni la nyuurkɛ kä community ku wur mɛ lɛ te thi̱n. Paul Kagame. La nyuurkɛ kuɔ thiec kɛ rɔ̱c jɛn ɛ kuakä luäŋ ɛ no̱ŋ wi̱i̱ kam kɛ 1994. Kuɔ kɛn tekɛ kɛ ruac kɛl. Kä thiec kɛ rɔ̱diɛn day to night, night to day. Night and night, day and day. Thiec kɛ rɔ̱diɛn ɣöö ka kɔn Hutu ni banɛ ŋu lɛl. Mëë ca jiäk kɛn ɣöö ba gɛr regime change kä thilɛ revenge mi ba lɛ wä nyɔk kɛ lätni ca kä ka̱m kuäär. Kɔn mi canɛ nyuur ɛ banɛ rɔ̱dan thiec kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community ɛn ku gaatkiɛn lɛ cuuc kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Manikiɛn dɔŋ kɔn canɛ thil dɔaaŋ. Cäŋ loc kɔn cäŋ ɛ täämɛ thil nɛy ba tut kɔn lam, thil nɛy ba ɣɔk kɔn lam ɛ kɛn, thil nɛy ti ba mun Nuɔ̱ɔ̱r ɛ cuɔr puɔth. Kä banɛ ŋot kɛ mi banɛ wen ɛnɛ kɔn i̱ banɛ regime change, banɛ lat tɛ regime change gam la lat kɛ gaa i̱ ji̱ kɛ nyuur. Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu ben kɔn nyuur kä banɛ regime change banɛ kulɛ lat i̱di. Kuŋ kɔn banɛ cu nyuur, nyuur la tɛk ti ŋuan la wä ben. Wanɛ jɛn ko̱r wä ko̱r thilɛ solution kä kɔn kä South Sudan. Ti mi ni gaat Junub Sudan diaal kui̱n ni diaal. Banɛ mal ba lat kɛ duɔ̱p nan banɛ leni jɛ mɔ. Banɛ kuäär nyɔ jɛ banɛ gaat Junub Sudan banɛ kɛ pälikä. Banɛ wä canɛ kɛ pälikä. Banɛ duɔ̱p nan banɛ wä leni mal banɛ jɛ. Kä mi go̱o̱r kɔnɛ banɛ tɛr kɛ ko̱r, ko̱r banɛ jɛ tɛr. Kɛ hoteli nɛy ti kɔn bo̱o̱th kɛ kɔn tɛr kɛ hoteli gaar. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community ɛŋu ci kɔr la thuɔ̱k gaar. Ɛŋu ci kɔn thuɔ̱k lat. Kɔn i̱ diaal i̱ gaa dee pɛl an dee rɛ wäni kɛ dee pɛl an dee ram kɛl kärɔa. Dee mi ca yɔm an ca yo̱ yieen kɔn mi jɛ ram nan pɛl i̱ jɛn kä kɔn. Banɛ biɛ kul nyɔ jiec jiec ji̱ ram mɔ mi ci wi̱c mi ci lɔ nyuur ɔ a bir lɔ thiec. Ni ɛn kɔn mi a Riek Machar yɛn cä lɛ ɛn ruac ɛn a jiök a kɔn ka thiec ni rɔ̱dan yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community ti bo̱o̱th ɛn a. Kɛ thilɛ ram mi te piny ciek kɛ ɣän cä na dee luɔ̱ŋ kɛ ciöt kɛ thilɛ ŋä kɔm kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Thilɛ ŋä kɔm kä my sub community. Ɛn kualɛ jiɛn thiec. Kɛ ɣän mi ta̱a̱ kɔm kä my sub community. Rɛy dhuaara kä community ta̱a̱ thi̱n wi̱i̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Dee tek in pɛ luɛn ɛ wä bä na jiök a kɔn nɛy ti ɛ. Banɛ duɔl mi ci nɛy duɔl cak lat mi na nɛ dee nyɔk käp ji̱ käny, dee nyɔk käp ga pan gak, dee nyɔk käp ji̱ Betiɔk. Mäni cɛ rom kä kɔk kä gua̱a̱th nɛy thi̱n ɛ. Dee cop bɛ ŋɔaam bɛ kulɛ cop kä yɛ lakin thilɛ ɣä kɔm mi nɔ. La käm nɛy ni jɛ yɛ yɛ nɛy kɔn tekɛ kɔm ni Nuɔ̱ɔ̱r community. Nɛ mɛn tämɛ kä kɔn tämɛ bɛ ma nɛy. Ɛŋu nä kɔn a gat kɔn ɔ kä ɛŋu nä kɔn a mundan kɔn nä kɔn mundan ɛ tɛm. Mundan ɛ wal jɛ mɔn cɛ kän thilɛ nhial mi piɛth kɛ rɛydɛ. Ci wä dee na ko̱r thi̱n. Nakä di̱t kɛ ti kɔn kuath nhial la nööŋ kɛ nakä dɔŋ mään kɛ ti kɔn la nööŋ kɛ nhial. Nakä gat tieth ti dap kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndɛ. Kä can rɔ̱dan thiec. So kɛl ɛmɛ. Gaat ciɛ man ni Nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱rɛ jɛ wä ba rɔ̱dan rialikä. Dee yɛ kam yɛ wä go̱o̱rɛ jɛ yɛn jɛ rɔli yɛn kua̱r kɔn la Nuɔ̱ɔ̱r community. Go̱o̱rɛ jɛ wä bia nyuur. Kɛn dee wal ni mɛ gaat mi nhɔk yɛn dee yɛn tuɔk ni a walɛ. Wun ti la la nɛy kɛ ti yɛ nyin yɔ̱ɔ̱ŋä. Cikɛ nyin yɔ̱ɔ̱ŋä kɛ ti la rɛydiɛn tekɛ malum ni. Go̱o̱rɛ jɛ wä bia nyuur yɛn walɛ a wɛ kɛ wä dee yɛ rɔ̱dun go̱o̱r dhämani wä bia rɔ̱dun thiec wä kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community ŋu banɛ lɛl kä South Sudan. Yɛn jɛ rɔl tin kɔn tin kapɛ ɣa̱c ɣöö diaal kä sector kä man ni diaal a wäni kä division ni wäni kä ŋu. Go̱rɛ jɛ wä bia rɔ̱dun thiec bia wä yɛt kɛnɛ yiecda. Kɛ cip dee ni dun bia kɛ thiec ɛ wä ko̱r mi tɛr kɔnɛ. Hel bɛ ɣɛn i̱di kä bɛ thuɔɔdi. Bia rɔɔdun thiec. Ti̱ti̱ ɛ riet ɛ rɛwdɛ kä riet kɔn ɛ ca go̱o̱r ɛ wä bä bɛ lat yɛ. Bä wä kä riet nan la riet lɔɔkä kɛnɛ Eastern Nuer Jikäny. Lɔw Nuer kɛnɛ Eastern Nuer Jikäny. Yɛn Lɔw Nuer kɛ Eastern Nuer Jikäny ma thiec nan ɛ kamɛ yɛ jamɛ nɛnɛ. Ala ley duaar diaal. Mi nɛn yɛn kɛ mi cikɛ jiɛɛn kä Jɔŋley kui̱ mɛ bɔkɛ kä Ala Nil. La ba rɔ̱diɛn mat bikɛ bi jal kɛɛl. Bi thi̱i̱l bikɛ jal kɛɛl ala thi̱i̱l. Bi lony bikɛ jal kɛɛl ala lony. Bi mow bikɛ jal kɛɛl ala mow. Thilɛ ley mi la mat rɔɔdɛ jɔl ley an rɔ̱diɛn. Yɛn Lɔw kɛ ji̱ kɛ Eastern Nuer Jikäny go̱rɛ jɛ wä yɛn bia rɔɔdun thiec la yɛn kä rɔɔdun as a community kɛl. Koni ti li̱w in täämɛ 24/7 kɛ Lɔw kɛnɛ ji̱ Eastern Nuer Jikäny. Bia rɔ thiec ɛ wä mi näk kɔn in täämɛ ɛ lëŋu. Mɛ thiɛ pek ɛmɔ. Yɛn Lɔw kɛ Eastern Nuer Jikäny. Go̱rɛ jɛ gɔaa a wä bia rɔɔdun thiec a wä mi näk kɔn. Yɛn Lɔw wän täämɛ mi näk yɛ kä kumɛ a wä mi yieth yɛ kɛ Kiir kɛ yɛn Eastern Nuer Jikäny mi yieth kɛ kɔn kɛ kumɛ Kiir. Gaarɛ lëŋu pua̱nykun la community thiec rɔɔdun. Mu yɛ rɔ thiec. Bia mi naan bia näk mi näk yɛ bia luɔtdɛ bia ŋa̱c. Mi wi̱i̱ a wä kiɛn ni yɛn i̱ kam dɔ̱kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley kä a i̱ wä tɛkɛ ko̱r. 100 years bi dhɔr nan a dhɔr Eastern Nuer Jikäny nan bɛ thil raan. 100 years ti bi ben tɔ bi dhɔr la dhɔr lɔɔkä mi nan kɛɛliw bɛ thil raan. Raan mi nɛn yɛn a thuk kɛ yɛn kɛ bɛl kɔn te rɛy yiëërä mi dan mi la jam kɛ kɛ. Ba kɛ nööŋ ba kɛ bɛ pal mɛ ni ci yiëërɛ bɛ wä pät ba wä luŋ ni jɛ ba wä ŋap. A jɛ ta̱a̱ nan tekɛ naath. Raan thuk kɛ ciek yio̱w ti ci lät ti ka̱m kɛ ni kɛ ji̱ ti ci bi la̱th duëël kä cam ni kɛ kä cikɛ lät. La gua̱a̱th ni rɔɔdu ku bi rɔ moc kɛ rial kɛl biɛ wä cam. Mäni cikɛ thuɔ̱r rɛy bɛɛkä kä ji̱ ɛ jɛn ta̱a̱ naan thok kɛ naath. Ni cɛ diaal ɛ li̱w ni kɛ 2025 up to now a kɔ päl mëë dan ɛ a tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱ cɛ wä kä Lɔw kɛnɛ ji̱ kɛnɛ Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ da̱ŋ di̱i̱n tɔ ji̱ li̱w tɔ gaar. Tëëkɛ dhɔr mi ca bi luak mi ca bi nyɔn ni ɛ län rɛy Jikäny nan kɛ yi̱ cikɛ yi̱ kɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱. Pat nɔm mi ca gua̱n ɛ bi nɛn. Kän te ruac kɔn bä te pat nɔm ni ti ci thuɔ̱k rɛy Lɔw kɔn te mi ti ca luak dɛ bi nyɔk ɛ läni kɛ wee ci li̱w ni ji̱kɛ ci wee ji̱kɛ ɣöth. Nɛy tɔ̱ banɛ kɛ lɔc kɛ jäweni. Nɛy tɔ̱ banɛ kɛ lɔc jäweni. Ɣän ma ruac ɛmɛ a loyal kä IO. Ca ŋä töl thi̱n thil ram mi dee ŋä leny ram mi ku ruac i̱ biɛɛl kä mi jɛ lɔ ruac inɛ. La ci ŋä dee mɛ leny thi̱n ji̱ ram mɔ. Kɛ yäŋ loc kɔn jɔk in tämɛ dee duɔth in gua̱a̱c ci Kuoth ɛ nöön thi̱n dee bɛ te thi̱n. Dee yɛn kɔŋ loc jɔk ɛ cä kuɔn ɛn a cia gɔw yɛn i̱ diaal mäni ŋot kɔt in kɔn a töl kɛɛl kɛ cä kɛ nɛn yɛ loc jɔk dee ku lɔ kä kɔrun. Lakin bä thuɔl lat kä my community, Nuer community bä thuɔl lat rɛydɛ. A ɣöö yɛ Lɔw kɛ Jikäny la ji̱ Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ ti Ga̱a̱y kɛ lɔŋ cuk ti kɔn te ko̱o̱r kɛ Greater Lɔw kɛ ji̱ Pan Gak kärɔɔdiɛn ti la kɔn ti Pan Gak. Dee lar kɛ ɣöö thiec rɔɔdun bia nyuur as a community. A ɣöö mi näk kɔn kärɔ̱ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. A lɛŋu kä mi näk kɔn kɛ IO mi te ni kä Bahr el Ghazal, te ni kä Eastern Equatoria, te ni kä Western Equatoria, mi näk cap ti la cap kɔn ɛ lɛŋu. Nɔmɔ mi kän kɔn luɔt a thiec a kän yɛ rɔɔdun thiec. Bi dhɔr nan nɛy ri wɛr wɛr kɔn i̱ luɔt rɛy muɔ̱ɔ̱n a tɔt nan bikɛ thuɔɔk gaar. Dɔɔr la dɔɔr Nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw min cä nɛn ni kɛ 2014. Ɛ yuat kɛ mac 2013 up to date ɛmɛ ruac kɛ ɣä mɛ. A ci la duun Lɔɔkä kärɔɔdiɛn kɛnɛ Jikäny. Ala a nyɔ a ŋuɔ̱n ni kä Nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Kɛ kur mi tɛɛri kä thilɛ ji̱ objective rɛydɛ. Kur mɔ kui̱ lɛ tɛɛr la duŋkä ni kɔn mɛ tɛɛr nɛ mɛ ran tɛɛr nɛ kɛ wä nɛ nɛ ca män nä kɛnɛ gaat. Kɛ dɔŋ kɛ ji̱ luaak Kuɔth ti pa̱rkɛ nɛ baŋ dɔɔr to dɔɔr jɛ nɛ tɛɛr nɛ jɛ mɛ ran. Kɛ community mi yar kɛ jɛ ma nan ma bi ku luɔt duɔth ni kɛ mi wi̱i̱ wä kɛ ɔ thuɔ̱k kɛ nɛ ku. But mi bä kɔn ɛ bɛ nyɔk kɛ yäri niɛŋ kɔn kä ca rɔ̱dan thiec rɛydɛ ɣöö gar mɛ nɛ kɔn ɛ lɛŋu kä ko̱ran bɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛn yɛn. Anan ma dee community jiök community nyuuri. Ca community dee kɔn ca dee bɛ däm ni lia̱a̱ ci jɛ nan banɛ däp kä kɔn Nuääri tin kɔn tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ŋot kän ili̱w. Can bɛ däm ni lia̱a̱ kä. Miɛn pa̱ny mään kɔn dap gaari riɛm nan dap kɛ kɛn riɛm mi di̱i̱t ɛmɛn kam kɛ naath ɛ kɛn. Miɛn kɛn bikɛ cuuc. Kä ni nɛ in dap kɛ kɛ kään dee ka dap kɛ mun Nuäärä gaat ka ni kɛn tɛm. Mi wi̱i̱ kä kɛm ni diaal nɔnɔ mi bi kɔ jiɛ män jɔw ni thɛr mi dap kɛ gaat. Min la kɔn ka bɛl ɛn tɛm ka Asosa la kɔn ka nɛn gua̱a̱th dee bä. La ŋa̱r kɛ kɛ ŋa̱r kɔn kɛ ku kɔn kɛ lɛ bɛl. Kä nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti thil kɛn cɔw. Kä nɛy ti a cɔw kiɛn nä. Bä gaal ɔ rɔm kɛ lëŋu ciɛ nan dee kul dap ni jɛn ciɛ dee rɔm ni gaal. Kä ram dee bɛ gaal bä cɛ jɛ. Ram dee kul lɛl. Can wä guic kɔn kɔn Nuɔri. Kä kä ti ciɛ kɛ tɔtɔ kɛ kɛn kɔn kual a go̱r kɛ wä mi ti yɛn kɛ leaders. Ti gɔw ti tekɛ car community. Mi te yɛn kɛ community leaders ti gɔw ti tekɛ car ba yɛ no̱ŋ cär ti gɔw ɛ kɛn. Ti bi na nyuur bi na duɔl duɔl kɛ wä gar kä nɛy ɛ kɔn mɛ bikɛ riaw kɛ wä tɛ täämɛ dee ku nyuur gua̱a̱mɛ dɔ̱ŋ gɔaa dee lar gɔaa. Kä jɔkä jɔkä thɔŋ mi thilɛ naath bä lɔ wä nyuur wi̱ni. Kä gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱nɛ ɛ wec mi ca lat ɛ gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ ɛ kiɛn ɛ wal te ram kɛl. Mi ci bɛ lɔɔrä kä kɛ i̱ yɛ raan tɛk kɛ dhɔrä tɛk pan nɔmdɛ thi̱n. Kä ci gup kɔ kä cikɛ cäät. Bä dhil go̱r wä lɛ̈ny rɔɔdä thi̱n kɛ riäk mi wä dhɔra mi wä wä gɔaa bä ku loc jɔk kä dhɔra wä bä ku lɔ gɔaa ba la̱t i̱di ba la̱t kɛ ruac kɛɛl kɛnɛ ko̱r. Ko̱r ba tɛr kɛ ruac ko̱r ca bi tɛr ɛ thil ruac. Ɣän kɔn mi canɛ bi nyuur yɛ Lɔw kɛ Jikäny mi ca jɛ go̱o̱r ɛ Nuäär community ɛ wä bɛ nyuur kɛɛliw bɛ ko̱r ɛnan ɛ tɛr kɛ ba jɛ tɛr kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa whether lo̱w li̱eŋdɛ kä nhɔw li̱eŋdɛ yɛ Lɔw yɛn Jikäny nyuɔ̱ɔ̱rɛ ko̱r ɛmɔ ya bɛ tɛr. Kuɔ̱ŋ ko̱r tɛr kɛn dämɛ yiëëthni gar ŋa kɛnɛ gar ŋa. Dämuɔɔr yɛn däman raan kɛn däman kɛ kɛn kɔn nak rɔɔdiɛn. Kä ci Nuɔ̱ɔ̱r community ci nyuur ɛ bɛ kur nan ku gaat Nuɔ̱ɔ̱r lɛ näk rɔɔdiɛn, näk gaat Eastern Nuer ji̱ käny kärɔ, näk gaat Central Nuer nan te lɔw thi̱n, näk kärɔ, näk gaat Pangak kärɔ. Ca jɛ go̱o̱r ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba thiec. Ɛn mɔ dee nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn tekɛ community ni dee kɛ ruac i̱ di gat. Ma bikɛ wee ko̱r a pal kɛ na nyuur. A i̱ ɣöö danɛ mɛ kä kɔn ji̱ a i̱ ɣöö ti mi nɛn yɛn kä tha̱a̱ŋ a bikɛ dɔŋ ni dɔɔr cɛ rɛ kɛ jiɛn ɛ kɔn ila jiath ɛ riɔw ni ɛn gua̱a̱th ɛ danɛ ca piɛth thi̱n. Ɛ jɛ Kuoth ɛ ca piɛth ɛ dony thi̱n. Mi wee känɛ canɛ jɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m mi banɛ a nyuɔ̱ɔ̱nɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community kɛɛl kɛ a i̱ ɣöö ni kɔn kɔn la kɔn dee ni. Ɛ canɛ bia nyuɔ̱ɔ̱nɛ ba rɔ thiec i̱ ɣöö gaar kä ko̱r banɛ tɛɛr i̱di. Ko̱r tɛɛr ko̱r mi dee tɛɛr tuɔɔk wen a kä 2 years. Duuni ɣöö nɛnɛ dee na rɔ̱diɛn thiec ɣöö Riɛk Macar ca yiɛn ɛn täämɛ cɛ ku te rɛy. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community banɛ ko̱r banɛ jɛ tɛɛr i̱di. Yec. Ɣän la nɛɛn a diit bo̱o̱ŋ, bo̱o̱ŋni kɛnɛ tuɔ̱tni, kɛ liɛliɛni kɛ ŋo̱o̱kni, kɛ ken mi cikɛ wee jäl kɛ wi̱c jiaath, mi cikɛ wee jäl kɛ nhial. Ba rɔ̱diɛn moc ram kɛl mi bo̱o̱thkɛ. Mi cɛ wee cɛ yɛ raandiɛn ɛmɔ cɛ wee cɛ la ŋuɔ̱t kɛ mi wuɔ̱kɛ. Ba rɔ nyɔk moc raandiɛn. Kä mi kuc yɛ la ku la human being. Thieŋ. La jäl kɛ muɔc kɛ rɔ̱diɛn bo̱o̱th. Ley duaar diaal amäni rɛc mi ci wee guiy kɛ piny pi̱i̱ni til tilä mi ci cuɔ̱ŋ wi̱i̱diɛn bikɛ jɛ ŋuac kɛ jɛ kɛ la ca rɔ̱diɛn bɛɛr. Kä mi ca rɛy kɛl käp ca ja̱l a pal kɛ gua̱a̱th ɛmɔ i̱ koc a rɛy kɛl i̱ ca jɛ käp thilɛ jɛ. Kɔn mi te Riɛk Macar tɛ rɛy banɛ lɔ kään canɛ duɔl, duɔl an bɛ tekɛ Riɛk Macar, ko̱r an bɛ tekɛ Riɛk Macar. Ŋut an bɛ tekɛ Riɛk Macar mi te kä thi̱n ji̱n. Ji̱n Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ bo̱o̱th naath ɔ. Thilɛ ji̱ car mi di lɔ duɔl Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ wuɔ̱ɔ̱di. Na bikɛ thuɔ̱k wi̱ni na yɛrkɛ bɛl kɛ cɛrkɛ yio̱k ti ji̱ tɔ̱w kä cikɛ lɛ. Message mɛ dee yɛ kam yɛ gɔaa yɛn nɛy tin kɔn tin la Lɔw kɛ Eastern Nuer Jikäny a ɣöö nyuɔ̱ɔ̱rɛ ala yɛn two community. Two community. Whether kuɛ a nyuur raar go̱o̱r yɛrɛ raar go̱o̱r yɛrɛ kä cäŋ dhɔr mi mäni yɛn ɛ kɔn di cäŋ yɛn bunam ni kɔn di cäŋ kɛ käärä. Kɛ jɛrɔl kun kɔn mi nhiam bia kɔk naŋ ni yɛn buɔk yɛn a bunamni ko kɛ yɛn la community ti kɔn tekɛ kɛ yɛn community ti kɔn kulɛ li̱w. Kɔn di inti ri pal kɔ yɛn kuar kɔn la kuar bunamni Lɔɔkä kɛ kuar bunamni Eastern Nuer kuar Nasir kɛnɛ Ulaŋ kɛ kuar buɔk ni kun nyuɔr cuɔr wä ma yɛ mäcni nɛmɛ kän yɛn nyuur kɛ mi la näk yɛm kä Junub Sudan. Kulɛ thɛnɛ cia lɔŋ. Bia nyuur bia rɔ̱dun thiec kä wä mi la näk kɔn lɛŋ. Mi wä yɛ rɔ̱dun thiec yɛn ɛ tɔ̱ bɛ jiɛn bɛ ben kä kɔkɔn nɛy ti te rɛɛk ti thim liŋ nɛy ti. Kɛ kɔn ti te rɛɛk ti te ruac kä nɛy kä social media including ɣän cuarɛ jɛ guic ciɛ dɔ̱ŋ kä nɛy yɔ. But bi ram mi kä yɔ̱ŋ la tɛkɛ yɔ̱ŋ nan bi riet wä lar mi dee community dee tɛk. Yɛ kään ba lar yɔ̱ŋ kɛl mɛ wä community mɔ nyuɔrɛ yɛn community ni dar. Mi jek yɛn ji̱ Pangak bä luɔr ram kɛl bial nyɔ no̱ŋ yi. A yɛ lar mi a wanɛ mɛ mi jiɔ yɛ wä nyuɔrɛ kɛ jɛ jamɛn. Gaat in diaal a kɔn la kua deport kä Egypt. Ŋäc yɛn ta̱a̱ nan, ŋäc yɛn ta̱a̱ nan la wa kam kɛ. Thi̱n mi la wa thi̱n kɛ thɔŋ mi ŋäc yɛn ɛ. Mi ca ku, mi ci ku cop ku, mi ci ku cop kɛ nɛ kɔn kua deport kä South, kä Egypt. Mi ca kɛ naŋ wi̱c. La wa kɛ thi̱n wi̱ni mi ku la wä kɛ pɛn ji̱ tetdɛ ji̱ ram ɣac. Ba kɛ thiec ji̱n ji̱ raan dhuaar ni yɛn, ɛ ɣän Nuäär, ɛ ɣän nyam nyam, ɛ ɣän ŋa. Mi ci wa Nuäär yɔ ba thiec ji̱ Nuäär dhuaar ni yɛn. Ala Nuäär kɔn la target kɛ Lɔw kɛnɛ ji̱ Eastern Nuer Jikäny. Tɛkɛ gat maar mi ca naŋ ca wä thiec, cɛ na jiɔ ɣän ɣän wä Lɔkä, ca jiɔ kɛ majrimin. Bor cäri kɛ yɛn majrimin. Pilal ji̱ Nasir kɛ yɛn majrimin. Ntum. Guɛy jɛ, liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ji̱n mi cual kɛ ji̱ ɛ kumɛ wecdun rɛy wecdun. Ji̱n community mɔ, ji̱n community mi jiääk. What do you think? Dee yɛ car di. Yɛn nɛ yɛ tɔ̱ tin kɔn la community tɔ̱ dee yɛn car di. Ɛ jɛ reason nööŋ ɛ jɛ nhial kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn two community Lɔw kɛ Jikäny, nyuɔ̱ɔ̱rɛ Eastern Nuer Jikäny Wulaŋ kɛnɛ Nasir, bi la Lɔŋ Cuk. Kɛ Greater Lɔw, kɛ Pangak kärɔadɛ. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ bia rɔ thiec kä ɣöö mɛ näk kɔn ɛ lɛŋu. Yɛn kua̱r bɔw ni kɛ kua̱r bunamni. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ nhiam, jɛ rɔ lo̱k kɛ kɔn dee in ti ri cia ni bi luäŋ, kɔn dee in tëë wi̱c mi tɛk kɔ. Duun nam na la nɛn yɛn ɛ tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱m la ŋi̱eec kɛ nak kɛ jɛ. Cia bi jɛ. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ yɛn puɔ̱ny community ni, thilɛ thuɔ̱ɔ̱m dee yɛn jɛ kɔ kɔn dee in thilɛ jɛ. Dee yɛn jɛn lia̱a̱ yɛ mɛ li̱w yɛn nɛmɛ kɔɔrä. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ bia rɔɔdun thiec. Gaat ti ci kään a walɛ ti. Bia kɛ jakä bikɛ kään kɛ ruɔn ɛmɛ a wee wä kä ruɔn bi ben. Message ɛmɛ jɛ message nan in go̱o̱rä wen ɛnɛ bä kam yɛ. Nhɔk i̱ li̱eŋdɛ. Ji̱n gua̱a̱r ɛmɔ kɛ maar ɛmɔ kɛ dämaar kɛ ciɛk dämaar kɛ nyimaar. Ma yaŋ kä brother te jɔɔdä. Nhɔk i̱ li̱eŋdɛ. Gɔaa kɛ ji̱ mi lo̱k i̱ li̱eŋdɛ kä yɛn i̱ diaal tɔ̱ cä nɛy mi nɔtɔ. Ŋot ɛ gɔaa kɛ ji̱ lakin community nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ gua̱a̱m mi guɔk ri̱ŋdä nɛ mɛ riɛm mɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ gua̱a̱m ba gɛr thi̱n. But bä thuɔ̱k ba la rɛydɛ. Message ɛn ɛmɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱rä wä dɔ̱ŋ dee kam yɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ bä rɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn diɔ̱k ti kɔn ɛ cä rial kä wä bä nöŋ yɛ. Bia tekɛ mal kä la ka̱pä kɛ gɔaa kä la liŋkɛ. Mi ci tekɛ ca̱ru bä mi duali kɛ wä kä social media. Come to me. Wer kä social media dɔ̱diɛn ɛmɔ biɛ lar kɛ wä nɛmɛ jiɛ kä Nuer community ba kä lat yɛ. Bia tekɛ mal kä banɛ kɛ wä nyɔk liɛŋ kä gua̱ndan ɛ ruac dhɔk kɔ kui̱ ruac mi wɛr rɔ lɔ nyɔk kɛ bä raar kɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi ben ɔ kiɛ banɛ kɛ nyɔk liɛŋ ruɔ̱n. Ani tayɛ kɛ mal kä ner yɛ yɛn diaal yɛn ɛ ti tɔŋ ciaŋ ɛ guɔ̱ɔ̱r di ɛmɔni yɛn ɛ kɔn cia share. Kä go̱o̱r jɛ lɔŋ wä video mɛ dee yɛn ɛ share lɔŋ kɛ wä bɛ cop gua̱thni ti ŋuan. Kɛ wä tëë kɛ puɔcni da̱ŋ diɔ̱k ti cä go̱o̱r lɔŋ ti go̱o̱r rɛydɛ wä dee kɛ wä. Wä mɛ nhiam, duŋ yieen dak go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ thil nɛy ti dee lɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yieen dak mi ca jiɛɛn täämɛ ɛ ciɛ man nɛ yieen ca jiɛ gat mani tin kɔn dieth kɛ jɛ kɛɛl. Dee nääk kɛn kä mi ca jiɛ ciɛ mani nyamɔ ti cɛ nääk bä ŋot ɛ nak kɛ jɛ. Kä kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɔn i̱ ci kula te kɛɛl kɛ kɛ nɛy ɛ tɔ̱. Banɛ wä nhɔn wä ban lan i̱ kä social media ca gɔaa kɛ kɔn. Guɛcnɛ ni jɛ ta̱a̱ nan bi wɛɛk kɛ jɛ. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ mɔc kulɛ lɔ ben kɛ wä biɛ tɛkɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ nhɔk wi̱i̱ thi̱n. Ku mi lat di mi ruac i̱ thi̱n ɛ mi nhɔk wi̱i̱. Duun nyam nan ca näk thilɛ mi nhɔk kɔn thi̱n ciɛ ɣän thil mi nhɔk a thi̱n. Ɛ jɛn ben ɣä ba bi lueen i̱ yɛ. Riet rɛw dɛ a ɣöö yɛn Nuer community kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣööni kɔ ɣa̱c ɣööni ti̱ti̱ ti kɔn bo̱o̱th kɛ ɣa̱c ɣööni kä political bureau kɛ jɛ rɔl kun. Yɛn jɛ rɔl i̱ thiec yɛ rɔɔdun kä thiec yɛ yiec dak kɛnɛ wur mi la cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛt kɛnɛ yiec dak thiec yɛ kɛ yɛn jɛ rɔl diaal kɔn tiaar a ko̱r. Bia duɔ̱ɔ̱p naan bia kulɛ tɛɛr a ko̱r kɛn käth mɛ bi ben kɛ wädun mäc nɛmɛ bia kulɛ nyɔk kɛ li̱i̱ jɛ gɔaa. Mi wɛ kään cia yɛ thiec bi la car. Bi wurɔdiɛn bɛ dɔŋ ni ɛn thär jiɛn tɔ kä bi yiec dak kɛnɛ wur mi la cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛt bikɛ a wun ni gɔw. Ma thiec cä kam yɛ mɛ mi wä yɛn a wä daak bia ku liŋ lɛ yɛn. Mi wɛ kään ɛ ci go̱o̱r ɛ gɔaa ji̱n jɛ rɔl ɛmɔ ji̱n gac sector ɛmɔ kɛ sector kun diaal kä a i̱ wä kɛɛliw. Thiec yɛ yiec dak kɛnɛ wur mi la cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛt. Mi wɛ kään ɛ ciakɛ thiec ɛ biakɛ thiec kɛ way forward ɛ wä ko̱r banɛ yɛ tɛɛr i̱di. Ku jiɔm wan tɛm bɛɛkɛ bi tɔt ɛ gaŋ yɛn dɛm bɛ thuɔk. Ba yɛ nöŋ ta̱a̱ nan ba tɛɛr ɛ ko̱r bia rɔ guiir. Mi wɛ kään cia rɔ guiir ɛ Wi̱i̱ Yɛt kɛnɛ wur yan ba yɛ bany wi̱i̱ kuëër bikɛ wä wun ti gɔw kä bia lɔ wun ti jiɛɛr. Ca lar yɛ message mɔ. Ji̱ Nuɔr community min go̱o̱rɛ jɛ thi̱n ɛ ɣöö bä yɛ mat thi̱n kɛ jɛ. Ɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ li̱w kɛ community Nuɔr ɛlɔ̱ŋ. Nɛn yɛn ɛ kä Eastern Equatoria nyiec naan thi̱n i̱ ciaŋ. Community ni kɛ ka tɛt kɛ ni dam ni ka lat kɛ ni business ni. Ɛnɔ kä Central Equatoria, Western Equatoria, Bahr el Ghazal, kɛ Waw. Gua̱thni diaal. Ka lɛ raan rɔɔdɛ kä. Thilɛ ciek kɛnɛ gat mi ŋuɔ̱tkɛ. Kä ŋuɔ̱tdɛ ŋuɔ̱tkɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ mänkiɛn. Ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r community. Tɔ̱ɔ̱cni ji̱n lätdɛ ni ŋaŋ nɔamni. Kɛ ti in kɛ nonsense ni. Ti ci dee bi lanɛ kɛ kä social media. Nyuuri kɔn nɛy ti kɔn cuc kɛ gaatkun. Jɔa mɛ message in jɔa kɛ kualɛ nyɔn kɛ luɔc kɛ dɔŋ ji̱ ram mi dɔŋ pay ben. Jɔa dɛ nɛ mɛ ɣöö yɛ lɔw kɛ ji̱ käny nyuɔ̱ɔ̱rɛ as a two community. Bia mi nan näk yɛn täämɛ. Bia jɛ thiec bia ŋa̱c ɣöö lɛŋ mi näk lɔw kɛn ji̱ käny. Kä ɣac ɣöö kumɛ mi ci ji̱ kɛ cikɛ nyuuth nhial. Ca rɔ̱diɛn thiec kua ca kuak lɛ ca cuc kɛ piny kɛn i̱ ti kɔn li̱w in täämɛ kɛ yɛn. Mun ji̱ käny cɛ thil naath, mun lɔkä cɛ thil naath. Kä ci thilɛ kɛ naath kɛ ca kɛ joc thilɛ kɛn ko̱ yakɛ nä. Kä nɛy ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wänɛ nɛ bia rɔ̱dun thiec as a two community. From ni kä buɔk ni kä gat puɔ̱t cieŋ bia duɔl kä gat tuni gua̱thnikun diaal ɛ cia ku dol mi cia mat dɔ ɛ jɛ nan bia kam ɣac ɣöö. Kä jɛ nan bia nyɔk käm kumɛ South Sudan ku yɛn cia bi li̱w kam ni nɛɛni da̱ŋ rɛw. Mun lɔɔkä bɛ lɔ duɔth kɛ ŋa kä mun ji̱ käny nan ji̱ Nathir kɛn ji̱ Wulaŋ bi mun diɛn bɛ lɔ duɔth kɛ ŋa. Kä banɛ wä ro̱ŋ wi̱ni kɛn i̱ tɔt i̱ duɔth i̱ bikɛ wä ro̱ŋ nikä. An i̱ thiec rɔɔdun kɛ mi nan näk yɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn message naŋ jɔk ti kɔn i̱ cä ruac thi̱n. Kä kɛn kɔn go̱o̱rɛ wä bia nyɔk kɛ liɛŋ, bia tekɛ mal. Kuäär mal a Kuoth nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bye bye.